Rimchaksoa ripengrang, na·simang pilakkon angni gital video blog-ona. Dakode ripengrang, angni ia video blog-ko na·simang joljol niangrimbo. Dhaka city-ko na·simangna da·sal anga mesokatgen, Dhaka city-ni roads-rangko. Dakode anga ia official kamni joljol na·simangna da·alo Dhaka city-ko rame pinikatgen, mesokatgen. De, dakode ripengrang, angmung dongrimbo. Ian ripengrang Mohammadpurni da·ara anga joljol re·angengaha. Ia anga ia Mohammadpurchide indita sal ja·mano re·bagakaha angni office-ni kamna. Dakode ian Mohammadpur minggipa biap, in nitoa. Da·ode ia corona sabisini gimin ma·mante biapo lockdown ka·a. Indiba ia biaprang lockdown ong·jaha. Uni gimin gari gora namkale manchan choliengaha. Nikna man·enga na·simang. Ia Mohammadpur High School nikengakon. Aro mikkangchi da·ba niangkuna maimai donga. Na·simang angmung video joljol niambo. Aroba Dhaka city-ko ma·sina sikode, na·simangna da·ba ja·man baita baita salo nama salrango video blog tarie mesokatgen. Dakode nikenga Sorkari Mohammadpur Model College, ia main road. Aro main road cross ka·eming chinga da·o ia Bongo Bhavan-ni ki·sanggidi chinga da·o ia ramagidi re·angaha. Ia ua rama iaban namen nitoa biaprang. Nikenga na·simang. Iaba ge·sa hospital gita daken ong·aha, ripengrang. Da·o mikkangchina da·ba niangkuna dakode ripengrang. Ia baita salo dike romna man·kuja, ia corona sabisini gimin. Da·salsa anga ia boss-ni gariko ra·e ong·kata ga·aka. Boss-ni official kamni gimin. Dakode ia nikna man·enga, ia ge·sa hospital ong·a. Banglani, Dhaka city-ni. Ia mikkangchi da·ba joljol niangna hai ripengrang. Ia Gono Bhavan sorkari skul ong·a. Da·o chinga ia gidi re·engeming Gono Bhavan-ni opposite side gidi. Chinga da·o re·engengaha, nikna man·enga na·simang ripengrang. Ia uji nikatenga ua mikkangchina Chin Moitri Sammelan Kendro minga center, International Conference Center-ba minga iako. Ia biaprang na·simang nikenga, ia mikkangchina ia biaprang. Ia biaprangon bilsi rikit International Trade Fair holding ka·enga. Ia month, 1 month bepi, 1 month long ong·emna ia nikenga na·simang. Ianon Ia igipa jaikanon ia biapon International Trade Fair ong·a. Bilsi rikgit, anga na·simangna re·anggipa vlog-rango ia International Trade Fair-ko anga explore ka·e mesoatachim, na·simang saoba saobade nikakon, saoba saoba nikja ong·a, ode nikna man·a, search ka·e nina man·a. Ia biapan ua niketenga na·simang International Conference Center. Dakode ripengrang ia da·ora chinga Shere Bangla donga, Shere Bangla minggipa biapo. Dakode ripengrang ian nina nitoa biaprang dakpile nitobea. Ia nikenga na·simang Bangladesh Agriculture University-ni ua ultibak Porikolpona Montronaloi minga Planning Ministry. Dakode ia nito nito mural picture-rang donga. Nikenga na·simang. Ia Bongobondhu aroba Sheikh Hasina Prime Minister bisingni mural picture-rangko ino tangkape donaha. Nikenga na·simang. Ian da·o ripengrang, da·o chinga Tezgaon minggipa biapchi turn ka·aha. Nikenga na·simang dakode ripengrang. Ia joljol niangkobo ia niketenga ia da·o construction, under construction cholienga metro rail project ia skagidi kosakgidi rail cholino ia metro rail choligen ia gidi bullet train minggipa choligen na·simang nikna man·gen baita baita salo mikkangchina da·o under construction choliengachim ba corona sabisini gimin iarang bondo ka·aha, off ka·a. Da·o rorode ian ia Dhaka city-ni biaprang, roads-rang, highways-rang nikna man·enga na·simang. Ia dakpile nitoa. Hai, ang baksa nirimbo, ripengrang niangkubo, ia nitoa namen ta·dingding dake mancha. Ang baksa niangkubo, ia da·ora, ia gitcham airport, Bangladeshni gitcham airport-na sokaha. Ia ageni skanggipa airport, ina sokaha da·o, ripengrang. Da·o chinga Tezgaonchipak re·angaha. Ia angni right side-chi ia Novo Theater minggipa ia conference center dongaha, nikenga na·simang. Ia conference center ia bin baksa angni right side-chi ia skanggipani airport ong·a, old airport. Bangla a·dokni. Ia igipa da·o Bijoy Soroni minggipa biapo chinga sokaha. Bijoy Soroni ong·eming da·ora Tezgaonchi anggen. Igidi flyover donga. Flyover ong·e ia anggen da·o ripengrang. Na·simang nikna man·enga. Nibo jrum jrum angming baksa. Na·simang niangkubo mikkangchina angni ia moto vlog-ko dakode hai nina. Ripengrang, Tejgaon ong·a, da·ora Tejgaon angni kam matchotani ja·mano anga da·o Tejgaon ong·e re·angaha, nikenga na·simang. Ia Tejgaonni sorokrang, ramarang nina nitobea. Dakpile dal·a na·simang nikna man·enga. Da·ora dakode ripengrang, hai ang baksa niangkubo da·ba ia ramarangko. for the weekend, work is coming to an end. I got my eyes wide open, savoring the moment, trying to breathe it all in. If I could slow down the clock, I would. When I'm with you, I just feel so good. I hit replay every single night. So for now, let's just take our time. Now that I've got you by my side, tell me, are you ready for the ride? You know we're gonna make it last all night. So let's just take our time. Tryna breathe it all in. Tryna breathe it all in, all in. Tryna breathe it all in. Tryna breathe it all in, all in. Tryna breathe it all in. Tryna breathe it all in, all in. Clock is ticking, time for the weekend. Work is coming to an end. I got my eyes wide open, savoring the moment, trying to breathe it all in. If I could slow down the clock, I would. When I'm with you, I just feel so good. I hit replay every single night. So for now, let's just take our time. Now that I've got you by my side, tell me, are you ready for the ride? You know we're gonna make it last all night. So let's just take our time. Tryna breathe it all in. Tryna breathe it all in, all in. Tryna breathe it all in. Tryna breathe it all in, all in. Tryna breathe it all in. Bade ripengrang, ian angni da·alni motovlog. Ia mask-rang ganeming na·simangni mikkango re·baaha nikenga na·simang. Dakode ia motovlog-ko na·simang baita namnika ma·sija, na·simang comments ka·e mesokatbo aro gitalrang dongode angni channel-ko subscribe ka·rimbo. De, dakode mitelbea na·simang pilakkon. Tata. When I'm with you, I just feel so good. I hit replay every single night.